Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Nagaland TV every time apni khan la samne ahi thaka toh topic alag alag opor te kotha pate. Age te bi ami khan ULB election laga brief history apni khan ke jonaisile. Nohole bi etu agot bishi stories ami khan la state te upor niche hoi thaka laga bi apni khan ke moikhan update dishe. But aji apni khan la samne aji ekbar aro aha toh ami khan Nagaland laga potential ki ki te ase etu la opor te discuss kuribo koina aha la ase. Time bishi naloi kena viewers, apni khan ke moikhan koishe koile toh Nagaland ami khan ekta chutu state ase, hoile bi vast culture aro identity bi thaki kena ase. Koa nishina ami khan la state bi alag state nishina time to time upgrade nohole bi develop kuribole koshish kurine jai ase. Bishi bhag ami khan kam khan te problems khan face kura dikhi paishe. Koa nishina, if in case, example, rasta ekta bana ase koile bi etu karne problems bishi side phale thaki jai. Etu la opor te brief na kuribo, but topic tu aji ami khan laga ase hydroelectric power generation in Nagaland, unlocking hidden potential. Yes, etu first sentence nohole bi line apni khan huna tu ami khan koa etu related to ami khan laga electrical power etu la opor te ase. Nohole bi manu khan alag power bi bhabna kuribo pare. Koa nishina state te ami khan etia power cholai thaka tu kot pra ahe? Maximum of the time ami khan etu power ke borrow kuri ase nohole bi kini ase. But apart from that, ami khan la state nijor bi potential nohole bi capacity te jaise koile toh ami khan paribo. Capability ami khan lote nijor state te bi ase. Ami etu kile koa ase? State bhitor te projects alag alag bishi pending ase related to hydroelectric power plant. To moi la hat te bi aji aro ekbar list apni khan ke brief janabo karne list ase. Kotha kura age te list te kun kun jaga te power plant ami khan la ase ekbar janabole koshish kuribo. List of hydro projects in Nagaland with their capacity. First, ami khan la hat te thaka tu Doyang Hydroelectric Project, aru etu Wokha te ase, capacity 75 megawatt, MW, location Doyang, Wokha, Nagaland, river Doyang. Second te ase Likhimro Hydroelectric Project, Kiphire, capacity 24 megawatt, location Moya Village, Pungro, Kiphire. River Likhimro. Aru ekta ase Lang Hydroelectric Project, Tuensang, capacity tu laga 1 megawatt, location Phangsa Village, Noklak, Tuensang, River Lang te ase koise. Tihok Hydroelectric Project, Mon, capacity 1 megawatt, location Tihok, Mon te ase, River Tihok. Ponglifo Hydroelectric Project under construction ase, as on August 2016 te bi sa nishina shuru wala ase, Kiphire district te ase, capacity 1 megawatt, River Likhimro. Etu nishina huru mini hydroelectrical power plant bi ase. To mini hydro project te ekta naam thaka tu bishi dur bi nohoi. Duilimro Mini Hydro Project, etu tu Peren district te ase koise, aro tai laga next te micro hydel projects khan bi ase. Etu la tu naam koise koile Tivabisi Micro Hydel, inaugurated on 10th May 2007. Koa nishina etu ke funding kura tu Department of Science and Technology, Government of India para kura la ase. Next te Didza Micro Hydel, output 2 into 250 kW, aro under construction ase koise. Location Kohima, aro etu next te Noike Hydro Micro Hydel ase koise, output 2x 100 kW, location Peren. To etu ami khan la hat te list thaka tu, etu ekta total projects, nohole bi ami khan la power plant, hydroelectrical power plant la capacity aro ami khan laga te potential kiman ase, etu laga list and proof ase. Etu te kiman ta complete ase? Etia tak tu sob laga structure maximum bonai na ase, build kuri na ase. But etia asol problem ami khan apni khan ke explain kuribo jaise koile to, recent time te viewers, ami khan khobor pai kine moi note kuri na ase, aro koa nishina ami khan jitia Nagaland te project ekta shuru kure, nohole bi government pra initial start kure de, example power plant la kotha kuri ase, power plant banabo, nohole bi roads khan banabo, eba alag alag project bishi establish kura time te mati lage, land, mati te banabole space bishi lagi jai. To samne te bosti khan kunba thake, nohole kunba la mati thake private. Itu ke lua time te bishi problem arise hoi. To itu karne koa nishina hydroelectrical power plant generation bi Nagaland te unlocking hidden potential koa tu itu ke etia tak ami khan koishe koile to bishi problem face kurina ja ase aro complete kuribo napari na ase. Itu laga mohan etia la time te khobor pa de date 25 te officials from power department aro alag alag NGOs, groups nohole bi government lote bohi ne meeting hobole ase Dimapur district te. To etu to age te apni khan janibo paribo. To viewers, koa nishina introduction etia moi di ase koile to ami khan etia apni khan ke present kuribole likhi kine rakha, nohole bi overall research kuri kine rakha kinika ase. Nestled in the northeastern part of India, Nagaland boasts abundant natural resources waiting to be harnessed for energy generation. One such resource is hydroelectrical power. The untapped potential of hydroelectrical power in Nagaland, with its numerous rivers and streams flowing through the hilly terrain of the state, Nagaland holds immense potential for hydroelectric power generation. Kotha bishi ekta dangor ase. Benefits kinika hobo? Benefits of hydroelectrical power plant. Hydroelectrical power is a clean and renewable energy source that can help reduce greenhouse gas emissions and combat climate change. Additionally, hydroelectric power plants require low maintenance and have a long lifespan, making them a sustainable investment for a long time of period. Aro challenges and opportunities duita ki bi ami khan koishe koile to, while Nagaland has the potential for hydroelectric power generation, there are challenges that need to be addressed. Tate problems khan bi ase juntu ki ami khan address kuribo lagi ase. This includes obtaining the necessary funding, implementing efficient technology, and ensuring environmental sustainability. However, with proper planning and strategic partnerships, these challenges can be overcome, leading to a brighter, more sustainable future for Nagaland. Ami khan hindrances te ahate renewable sources ke kuribole bi technological te bi lack kore olop, aro funding bi lage, plus koa nishina age te mati la loi kine jhamela bi bishi thaka karne etu ekta problem nohole bi challenges face kuri ase. Nagaland's untapped potential for hydroelectric power generation presents a promising opportunity for sustainable energy development in the region. By harnessing the power of its rivers and streams, Nagaland can pave the way for a greener and more prosperous future. Viewers, koa nishina ami khan etu project complete hoise koile to jiman ta etia pending ase, mini pra loi kene hydroelectrical power plant jiman ase complete hoise koile to will not be depending on other alag states nohole bi alag jaga ke ami khan depend na kuribo, self independent generate kuribo ami khan electrical power. To etu ke solve kuribole viewers, apni khan ke mohan etu address kura tu reason ekta ase. Ami khan recent time te janibo para, kunba villages khan te villagers khan government la lo te collaboration nai, nohole bi department lo te collaboration kuribole bishi problem dikha ase, nohole bi tahan nade, mati nijor la nachari kena ase koise. Whereas etu karne department khan pra etia government ke approach kuri ase aru government ke request kuri ase that tahan laga voice huni kene at least villages kun khan pra tahan namani na ase, tahan lo te kotha patu bole aru ekta thorough discussion kurina solution ekta present kuri dibi koini bi tahan la request etia la time te ase. Whereas coming to the political scenario, etu la opor te ami khan laga former power minister C Kipele Sangtam khan bi tai pra bishi bar etu la opor te awaz uthaise. Whereas tala tenure power kuri nibi tai juntu project etia moi khan apni khan ke explain kuri ase, etu khan complete nai. Ar etia laga current ami khan KG Kenye power minister boha ase. Government te changes ase, but projects te changes na dikhe, solution na dikhe. Hoile bi ami khan Nagaland laga iman dangor potential ekta thaka do, etu ke ami khan harness na kuribo pari kene bi thaka laga situation te ase. Whereas ami khan lo te hydroelectric power generation laga capacity nale bi ability to ase, but whereas ami khan etu ke utilize kuribole na pari kene boha ase. Whereas etu thakishe aji laga topic aru plus kiman ta power plant ami khan la ase, Aru in addition bi bishi ahibo, aru etu la topic ami khan yate nacharibo, age te bi kenka ki ase, serial wise nohole bi updates day to day apni khan ke jonai thakibo. So viewers, enka news update pai thakibole sai dibi Nagaland TV. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.